الله مهربان یک چیز به هر یکی شما ما ایشان بودم که خواستم شاید بسیاریات اقرات کنه بنویسین که رحیم خیل خداوند هر یکی ما را نگهبان باشند که احوال یک را ببینین معجزه خداوندی را ببینین. دوستان عزیز دیدین ما با این خاطر کردم که همه یک دستگیری شود جراحیش کنیم لب دندان ببینه که به کدام درجه. برادران عزیز التماس این کانال دا موندگی همه کسا دستگیری کنین ویدیو را با دوستاتون با رفیقاتون روان کنین پگر است ساعت 20:00 با وقت تاجیکستان با وقت مسکو ساعت 6:00 هوی میشوه. این بهترین ثواب میشه برای هر یکی ما و شما که احوالی را ببینین. کانال ما را پروداکشن میدروی این افیر بعد افیر اینجا این ویدیوی سودگی این شعر نری الله هیچ وقت بخیل نشین یکدیگر را دستگیری کنین. این روز خداوند از سر یگون بنده شیشونتا شیروی نر همه کسا سلام علیکم سوزین خوبین شیروی نر سلامتی خوبای کارو خوبای همه کسا بدورین لایک مونین دوستورا دعوت کنه که باید یک کاری خیره یک کاری هست که یک پدری توجیک یک برادری که ای فرخور اکی خول میگن در یک وضعیت بیزیب قرار داره که حتی ای پرای روش چرک زردو سر برادر عزیزه پدر مهربانه که در همین شهر دوشنبه تاکسی میزده ای جانب برادران غریب با ما مراجعه شد که همین پدر مهربانه دستگیری کنیم. التماس از همه شما خواهش میکنم ای شما یگان چی نمیروه این پدر مهربانه اینا نگاه کنین این میره شما بدروین لایک مونه پدلیت سکنین دوستاتون در روی کنین اقلا درباره ما روز شنشیره نر که همین پدر را دستگیری کنیم این اولی را به وجدان عذاب میته این را بیلوا یا تنی پروردگاری کاری توبه در قدرت الله مهربان بون برمی میروی. التماس همه کسا بدورین چشقای دم میروه بسیار نفرها این را میشناسن اکی خول میگن اصلی وطنش فرخورای دوستان عزیز این حال در دوشنبه در طرف بیتونکا زندگی میکنه. کسانی که میتونیم برین اولش بخبر شین بسیاری نفرها شاید تاکسی میزد در ماشین شدگی باشین. التماس همه کسا لایک مونین دوستان رفیقان بدروین کانتر چقچق وید همی اکا کنیم که ما همه رو زنگ زدن با دیدارش رفتیم به نهایت دل منسوخت با نمی پدر مهربان. السلام علیکم سلام علیکم ای اکای خولای سلام علیکم اکای رحیم خداوند شما روزی باشه به خبر خریبا هم خداوند نگهبان باشه. هزار رحمت شیروی نر ما شما ای زمین توزمان می ندارم ها دوستان عزیز این از ما یک چیز شامی منم شما خودتون بینین بعد خلاصتون ابو براری نگاه کن شیری نر اینا او خولا بی لوا بی اینا دیدی نگاه اینا بی یا تنی پروردگار اینا ای همیجه ده اینا نوارش پریمیر دماندگی 16 لایک گرفته همه کسا بدورن 122 نفر کانال ما ده کسانی که نمیفهمین کانال ما ده یکم پادپیسات سکنین خیلی بچه خیلی پادپیسات سکنین کانال ما ده لایک همونه اینا میدورین خیلی کانال ما اینا بالا ده ویدیو رو میجقی اینا موندگی 16 تا لایک همه کسا بدورین شروع نری الله آفرین یکا که چخل در مرکو میشته باشه خراب میخوره باشه دوستان عزیز با تاکسی میزنه یک ماشین اجرا گرفتگی روزش 90 سومنی کار کنه نکنه همین روز رفتیم اونجا ای پرای روش چرک زرده و سرکردگی در طرفی وطن اساس بوده اصلی وطنش فرخور. سلام خوبی انشالله سلام علیکم اکا خدا شکر ای کانیز خودش فرشته الهی سلامت باشه از ای فرخور نیستم یکا بله ای فرخور السلام علیکم برات سمون چی و علیکم السلام اکا خود تاکسی میزد یک وقت ها جمع خیلی شبتون بخیر باشه اکا رحیم با پیش بگیره که هزار خدا شما سلام علیکم بهترین کار میکنین رحیم رحمتی کلام کی هستی سلام علیکم ارشد برادر خدا شکر کرد دوری مکه سلام به همتون دوستان عزیز. یک چیز ایده شیروی نر اینجا 123 نفر حاج میدونم که در شما ساعت 10-11 شدگی خواب نیستین فکر کنید که در یک روز یک کاری ثواب کنیم همین را با 10 نفر 20 نفر دوستان همین ویدیو را بدروین کانال ما ده هستی با دوستان روی کنین بگین که یا لایک یا کامنتر بنویسید که پیغام ویدیو هوی شید همه کسا لایک میمونیم جهان بینه که ما ملت تاجیک با یکدیگر اتفاق هم دستگیری میکنیم نو واسه ما مردم غریبیم پول داریم سخاوتمندیم کمبغلیم شما یا لایک یا کامنتر یک سخن خوبی شما جهان معرفی میکنه که تاجیک درباره تاجیک دوستان عزیز این یک چیز است که دیگر دولت ها کو به نهایت خیلی آدم را دستگیری میکنن باید
мо ҳам бояд дастгирӣ кунем ки авҳоли падари меҳрабон беҳад вазмине ки 56сола ё 58солаи 58 соли умрша инам хеле бурдеса дӯстони азиз ки дар зиндагӣ як бача дорад, бачаш студент будай, духтаро шавҳар кардагӣ, хай буд ами азоби зиндагӣ дар сари худаш будай. Илтимос ҳама каса лайк монем, поделиться кунем, эфира дигаро бидурояд ҷамъ шем, ҳама каса як кора сарҷамъӣ кунем дӯстони азиз. Я ма тоқақати намешава шерои нар. Ма бе шумо ҳичиём. Авҳоли ира бинене бандои Аллоҳ. Нигоҳ кунед. Ира би охи якум бор ма дидам талхакаф шидам ё тани Парвардигор. Ира бинен. Ина шеринар эфирда уже 30 та лайк шид. 34 та ина. Бидро я лайк биза бо биё шеринар чақчақ мекунем. баъд як чизи дигаро хотиррасон кунам. Имрӯз модари Кароматулло, оилаи Кароматулло бо мо занг зад. Айсари Кароматулло хун рафтеса. Дар ҳаққи Кароматулло ҳам дуо кунен. Бояд пага як ду кор дорем, як тарафа кунем, пеши ҳаму бирем. Вазъияташ бениҳоят бадай, бениҳоят бадай. уже мега ки ай як сутка шид ки айсараш хун рафтеса, гап зада наметона, ишора мекуна. Дар ҳаққи Кароматулло ҳам дуо кунем ки ҳеҷ вақт худованд айболои сари фарзандош дур накунад дӯстони азиз. И падари меҳрабонам ки гандақинай барои ё и азоб, и дарда ира бинен дӯстони азиз ки ҳеҷ кас тоқат карда наметона. Фикр ки дар я маърака мерава, чӣ хел мешина, хӯрок мехӯрад, ҳазор каса дилаш дур мерава. Ҳама каса бидуроен дӯстора даъват кунен эфирда, бидуроен ма чизи хуба ба ҳар яки шумо ишонтам. Бидуроен бисёр шен шерои нар. Ҳазор раҳмат ай эфир набуроен. Поделиться кунен имо инстаграмотонда ҳамада поделиться кунен дигаро бидуроен ҷамъ шем. Ма як чизи хуби ҳамин якара барои шумо монам ки як чиза гапа хуб гуфт, гапа беҳтарин гуфт ки шумо бинен ҳама каса бидуроен нигоҳ кунед. Нигоҳ кун. Нигоҳ. ин имҷа да ина дӯстони азиз 37 та лайк гирифтагиай. Бидуроен ҳама каса лайкҳоро бижухене шерои нар. Иншааллоҳ подошташ дар охират ба ҳар яки мо шумо ҳаст. Дававит кунед, дӯстора дававит кунед, подписчико зиёд шаванд. Ина ира бинед. Ира би. Ҳола бинед. Ёд тани ба. Аввал пеш аз ҳама беҳтарин кор, беҳтарин гап дар алами барои падари мо якум дуои не аз даргоҳи пок. Озбесия бор бухонам ки ҷида ягон кас боло да ягон гапи лиш негуфт ки як кас найсия ки хеле салом алейкум ака. Ака тамошо кардам. Чӣ кас алайи ака? Худои шуфта 200 одам 130 лайк. Ай бай. Бале дӯстони азиз 300 нафарем 185 лайк дигаро бизанед дӯстони азиз. ҳар як кас дар зиндагиш ба акаи Раҳим лайка задум. Ҳазор раҳмат бародар. Як чиза ма ҳама шуморо мегӯям гап занед шерои нар. Як чиза ҳоз як видеои бемаънӣ боша, як видеои фисқ фасод боша, ҳама каса медуроем тамошо мекунем. Бо дар таҳш менависем ки фалон бемадон, очата фалон, апата фалон, хоҳарта фалон. Ақорат мекунем. Дӯстони азиз, шумо бестем фикр кунед ки дар зиндагӣ ҳама вақт лубои кори бада карда метонем, як каса ғайбат пазанӣ карда метонем. Леки дар зиндагӣ як кори хуб кунем. И барвои зиндаги мо хуб нест ки и рӯзи мо ҳам сипарӣ шид. И рӯзам гузашт рафт. Не ки як бор чашмота биҷиқ дар хобот фикр кар ки та ҳамин рӯз чӣ кори хуб кардӣ? Та ҳамин рӯз дар зиндагӣ чӣ кори хуб кардӣ ки падар дар ҷои азоб кашидеса, мисол модар дар ҷои азоб. Ҳама вақт дар зиндагӣ сарҷамъ шавем дӯстони азиз. Шояд бигем барои просмотр мегӯям, барои ин мегӯям. Ман ҳеҷ вақт кӯрнамакӣ намекунам. То ҳозира зиндагӣ ман рӯи ютубай. Ман аз ютуб нону намак мехӯрам. Барномаҳоам бароям қадар мекунам ки зиндагим хуб шава, як аз дастгирӣ шава. Ҳозир ман метавонам ки дар ютуб бубдуром чизои бемаънӣ партом. ҳар як корои бемаънӣ дар инстаграм духтаро чӣ коро кардисан партом. Не ки не дӯстони азиз. ҳар як кас бояд оқибат зиндагиша фикр кунад ки пага ҳамамо ки ҷо мерем, як ҷо дорем, як хонаи охират ки як кафан моро насиб мешава ё не шерои нар. шумо худтон хулоса бубурорен. баъд бигӯен ки Раҳим ту фалон ту бемадон, ман қабул мекунам. ман ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгиритон, барои ҳамаи суханотон шерои нар. Не ки як чиза фикр кунен, як чиза инамира фикр ка ки амира фикр ка ки шери нар
خداوند در موی سر یگان تدخور نزنه. اگر یک سمیه ما همین خیل باشه ما هیچ وقت خودمون نمیبخشیم، یگان وقت نمیبخشیم. نمیگیم که فلان بهمدان، همه وقت میگیم که برای نزدیکا کردن در کارهاش. من 90% ترا میدونم که مسکو هیچ وقت برای خود در شکمت حلال نمیخری، در تنه خود یک لباس نمیپوشی. اپا میگوی، خواهر میگوی، دادر میگوی، پدر میگوی، مادر میگوی، فرزند میگوی، زن میگوی، کودک میگوی، یک میگردی نگاه میکنی که عمرت به یک جای رسیده، دیگر نه زن وفاداری میشه به غذای پدر و مادر، نه فرزند. حاجی همه به زندگی خشه. دوستان عزیز، پاگا ما مردیم یگان کس ایتنی ما اوت جواب نمیگه. هر یک کس جوابش خودش میگه. شیروی نر جوابش خودش میگه. ما پروسه کاری خوب در زندگی هر یکی ما و شما میمونه. دوستان عزیز، همه کسا برین ویدیو لایک بزنین، دستگیری کنین شیروی نر یا الله. کانال دا подписаться کنین که بهترین نوارو باز پیشکش شما میگرده. یک اپریت کردن اکا نوروتا پارتو اکا جون 300 اضاف ادام لایک کمای 300 نفر ادام لایک کمای. ولی راست میگم دوستان عزیز، لایک بزنین با شتا و همه چی. کسانی که طریق سوپر چت دونستن بهترین کار میشه که طریق سوپر چت دونستن چق چق کنیم در حق کرامت الله التماس دعا کنین. در حق کرامت الله هم دعا کنین که وضعیتش به نهایت واضح نه. میگوی این راستی که لازم است که در اون دنیا. بله دوستان عزیز، این دنیا گذرنده. امروز نگاه جوان نگاه میکنیم ماشین زد، پگا نگاه میکنی ای کسلی کرنوی روزمون، روز دیگر نگاه میکنی که ایا بیماری مرد. هر یک کس خداوند با یک سبب جانش گرفته سن. التماس این یک چیزی هست که من ان باوری دارم که ثوابش به هر یک ما و شما میرسه. که نایسته که چی شهنوزه نایسته که ای گپ زدی اکا چی کسل ای اکم فهمونید. سلامت باشین اپا جان عزیز، خداوند نگهبانتان باشد. همین خیلی یک چیز ایده که برادران میگن که گپی خوب آدم هیچ وقت نمیفوره. ما کسلی را برنامه دبدورو میفهمی چه این کسل نه، این یک چیزی مادرزودی ای خداوند همه خیل کرده ایش. التماس هیچ وقت کوشش کنه که یک کس نرنجونین. ما ساعت در تاجیکستان ساعت 12 نیم یک شب شده سای. ما هم خواستم قطعی شما یک صحبت کنم، هم شما قطعی ما صحبت کنین. در همین ساعت 12 یک شب چی در کار نسرین یک دیگه را ویران میکنیم. او کاری خوب کرده نمیتونیم، میگن کاری بد نکه. یک سخنی خوب کنین بهترین میشه. دلشاد تغیف هزار رحمت کلون اکای دلشاد طریق سوپر چت نویسین. ماشاءالله الان خیلی شیر بچه‌ها دستگیری کردم گیرین. بهترین کار میشه. کارهای خیر در پیش ان شاء الله. همه کاری خیر با دستگیری یکدیگر میکنیم. بسیار نفرها در ما پول پرتافتن برای دستگیری کردن، ولی یک کاری خوب کرده سیم سورپریز پرتافتیم بعد میبینیم. پیشکی نمیگم دوستان عزیز، پرتافتیم بعد هر یک کدوم میبینین شیروی نری الله. بعد باوری کامل دارم به هر یک شما معقول میشوه. این کار شوخی نیست. اینا نگاه کنین، اینا رکلام نیست. نگاه این رکلام نیست. نگاه شیرینا دیدی. این یک چیزی هست که ما باید توبه کنیم. 400 کس در افیریم. ما باید توبه کنیم، پادلیتسا کنین، استوریا کنین تا که ثوابش برسه. فکر که تو 10 کس در روی میکنه، هم 10 کس یک از 1000 روبل دا میگذارنه، زندگی امیر 1000 روبل خیلی دیگر میکنه، ثوابیتش در تو میرسه. ان شاء الله که با کار فیض و برکت دیگه میشه. این روی تو نبرورین که بسیاریت نگه که من در مهاجرت کار میکنم اویله کنم همه وقت میکنم. نه، خداوند رزق به یک واسطه میاره که خود درک نداره که 100 تا پول اومده سای. با خدا قسم پول اومده سای. هر ماه 1000 روبل تو خیر که 10 کز 100 روبلی پرتو ماشاءالله بهترین چیز نصیب تو میشه. دوستان عزیز، من یگان تا حق نصیحت کردن ندارم، چون که من بسیار چیزا از شما میآموزم. 99% مردم غریب با سواد و با فرهنگ انا مردم عذاب کشیدن که در زندگی همین قدر مهنت میکنن که یک شونه دی حلالی کنن. دلشاد سلامت باش اکای رحیم. هزار رحمت اکای دلشاد جان. دویم بار طریق سوپر چت نویسین شیروی نر میندارم شیر یوتیوب پیش اول خداوند قطیتیم. خداوند ای هزار رحمت کی میبرویا. ای پگر اسو ساعت 20:00 با وقت تاجیکستان، با وقت مسکو ساعت 18:00. دوستان عزیز، امی کانال دا امی دا درآمدین لایک میمونین. یک چیز ایتون نبرورین شیروی نر، یک چیز ایتون نبرورین که بسیار همه چیز اهمیت نمیتین، بعد تماشا کردن نمیتونین. نگاه کنین یک چیز همه کسا بستین خوش رو اهمیت تین. اینا ویدیو ها شیروی نر نگاه کن. همین در لایک موندین، اینا لایک جقیدی نگاه کن.
بیست اینا در اومدی، اینا نگاه که در اومدی، اینا لایک موندگی نیست. 71 اینا لایک موندم، 72 شید لایک دیدی. این اینجا در کنوپه نپومینت دیدی. انا میره اینم خیلی بجخن که نپومینت و کلوچی چوا همین خیلی چه پگا ویدیو هوشید اتوماتیک شما در اس ام اس میاد میفهمین. اگر این خیلی باشه نمیفهمین شروینار انا می خیلی کنین نپومینت و کلوچی شما در اس ام اس میاد. این خیلی نگاه که لایک میجخی لایک جخدی. این خیلی نپومینت نگاه که میجخی اینا نگاه جخدی خیلی شید. انم خیلی شود درستای انم خیلی شید پگا ویدیو خوشید سرازو شما تماشا کردم میتونین شروینار. یک بار نمی 15-20 минути эфирда лайка 600 кинен ки 424 та лайка ки ҳама каса дурен лайка 600 кинен 500-600 кинен ки эфир топ да багалта дигаро бинан дастгирӣ кинан. карта супербанк мамака хеле хуб мешавад раҳим. охи шери нар бисёр нафаро супербанк надоранд, супербанк надоранд. ма чӣ хел карта як аз дигара меону ки оё пул дар дасти ҳамин мия ё не кам шававу беғам шававу ай таҳти дил боша пул ба номи соҳибиш бия бираса. гап ча бисёр мешавад. чанс ёрдам карда метонен ҳамин да ёрдам кунем беҳтарин кор мешавад. карташ супербай бонки эсхатай ҳозир дар комментария закрепид мекунам. фақат шумо дастгирӣ кунен ҳама каса ябори лайка бизанем ба шата ба мушт ба гилмех ба ҳама чӣ ки дастгирӣ кунем беҳтарин кор мешавад. иншаалло боварӣ дорум шеронар ҳама вақт қатъи медурем дастгирӣ мекунем. комментариёро мехонам бениҳоят хурсанд мешам ки ҳам хеле мо бародарони ба имон ба тавфиқ дорем ки ҳама вақт мегӯянд раҳимҷон додарҷон акаҷон дар бартем. ин қадар гапи шумо барои мо басе шеронар. ин хубитон ҳеҷ вақт ҳаёти мо намеравад. акай дилшод сеюм бор ҳамин як шери нар буда навистисан. ин гапи ҳеҷ каса гӯш накард. акай дилшод ҳазор раҳмат боз тариқи суперчат навистантон ҳазор раҳмат. ягон кас дига ҳам бошад тариқи суперчат нависад беҳтар мешавад. раҳим муштушчиай напоминад на шашидку як бор бичахин ҳамҷода напоминад мешавад. як бор болай ҳамуда бичахин шерои нар. ина нигоҳ ина мондагия ина ма меҷахам нигоҳ ина напоминад чӣ диди. ина нигоҳ ки напоминад чӣ когда контент доступный получить уведомление. нигоҳ ки даже ина нигоҳ ки когда коммент станет доступно выключить уведомление. мақсад шумо да смс меома урусиро соз намедонам. ҳамин хелайда ҳамин хел биҷиқ лайка бизан. инҷада сирха диди. ини сирха таб бидро подписаться ки каналда. инҷада ини сирха биҷиқ каналда подписаться ки шеринар. инҷада биҷиқ подписаться ки ҳазор раҳмат беҳтарин кор. иншааллоҳ ки насиби ҳардумон мешавад. хубиёмон дастгирӣ ҳама чиз мо сарҷам шем айбудай ҳама чиз мебуроем. шерои нар аёто набуроем. салому алайкум беҳтарин кор савоб мекунӣ. ака саломат бошед. дар ҳаққи мо гап нест шерои нар. ман иншааллоҳ ки дар ҳаққи ҳар як кадоми шумо дуо мекунам. фақат шумо дастгирӣ кунем беҳтарин анамия. аниса шавҳар кард. ма гафуро зӯирҷон райони гонҷӣ салом боши раҳмат. салом рӯи ака чӣ шидагия ин модарзод шидагия. ин вақт мегам ма занг гирифтам михел набудна ки ҳозир ба дараҷае шидагия ки айдурун чирки зардон ака ҳамин одам лини 17 такси мезанад. бале рост гуфтӣ такси мезанад. шерои нама шуморо чӣ бигӯм. ира би аллакай 500 та лайк шид. охе як бор сухан кам сухан ма дар зимин намонде ку ҳама касе лайк намонда. як бор дига лайк абҷахем 500 шаваку 495 шид. як чиз дигара мегӯм баъд эфира ба анҷом мерасонам. бисёриҳо гуфтанд ки барои чи акай раҳим ту видеота премьерда мемониву мо як рӯз жиддат мекунем. дӯстони азиз як рӯз жиддат кардани шумо видео дар топ задан барои дастгирии вақте ки видеора ма премьерда мемонам. мардум медурая напоминад мекунад лайк меона комментария менависа. пага видео шуд ҳама каса медуранд просмотри хуб мегиранд ҷаҳон мебинад дастгирӣ хуб мешавад. ба ҳамин хотир ма як рӯз пешакӣ мемонам ки шумо лайки комментариёша бисёр кунед. уе 600 та лайк шид. шерои нар минадорум 600 гуфтаги мо ҳозир мегзарин. ҳазор раҳмат шерои нар. уже 600 та лайк шид. минадорум гап нест. ҳазор раҳмат шерои нар. вақтҳо аз замин тос мо минадорум ки нигоҳ ки дар соати 12 шаб ҳамроҳи ман хоб нестен дастгирӣ кардесен. ҳамин қадар кортон худаш як давлатай ягон сумам гузаронда натонистен. ин қадар дар бари ман ростен беҳтарин кор иншаалло насиби ҳар яки мо шумо мешавад. иншаалло
ҳама каса саломат бошед. Ҳа 580 лайк шид ку. Раҳмат ака ин корат ба пеш. Ҳазор раҳмат Шеройнар ака, гапто надорам. Брат, ай Қазоқистон чӣ хел дар карта мемондагиотон? Моям сахими худамон гузорем. Ай Қазоқистоне ки намедонам Шеройнар. О қадар намефаҳмам. гап нест, иншааллоҳ мемонам Шеройнар. Фақат дастгирӣ кинен. беҳтарин кор анамия Шеройнар. Хай чӣ бигӯм, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошем. Баъди буромадан дурен лайк монед, дӯстотон рафиқотон роҳӣ кинед. Шеройнари Аллоҳ ҳазор раҳмат. Ина хостум 600 лайк шавад, 600 лайк шид ва орзум расидам. дастгирӣ кардем Шеройнар. ҳазор раҳмат. баъди эфир бучидан ҳама дар роҳӣ кинен, дастгирӣ кинен. Хайр дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Раҳим. ҳеҷ вақт дастгирии хубитона фаромӯш намекунам. ҳазор раҳмат Шеройнари Аллоҳ. хуб.